maa on ainulaadne koht. Aga miks me saame maa peal elada? Kuidas see erineb mõnest teisest kivist, mis lendab kosmoses ringi? No siin on näiteks õige temperatuur. Ei ole liiga kuum ega liiga kuum. On hapnik õhus. On palju vett. Taimed ja loomad kasvavad, mida me saame kasutada toiduna. On ka kaitsev atmosfäär ja vähe mürke, nii et saame tervislikult elada. Ühesõnaga, keskkond on hea. Aga viimasel parisaja aastal inimkond on nii palju arenenud, et me saame nüüd oluliselt mõjutada maa keskkonda. Mõnikord keskkonda mõjutamine ongi eesmärk. Näiteks me teeme tehisaared või niisutame. Aga tihti on see kõrvamõju, mida me tahame vältida. Me mõjutame keskkonda resursside kättesaamisel, näiteks kui kaevame või raiume puid. Samuti meie tegevuste tõttu tekivad jäätmed. Ja lisaks me kasutame ka päris palju maapinda. Põllumajandus näiteks nõuab palju maad. Kui kasutame seda maad, see jätab vähem ruumi loomadele ja looduslikele taimedele. Seega võime näha, et kui me ei ela säästlikult, me võime isegi suures osas hävitada maa keskkonda. Tegelikult meil on isegi näide sellest. Nauru on saar Vaikses ookeanis. Nii nagu teised saared seal oli kaunis koht, võiks isegi olla paradiis. Aga mingil hetkel avastati, et saarel on väärtuslik fosfoor. Siis hakati seda kaevandama ja müüma. Ja see kestis aastakümneid. Ja alguses oli kõik hea, raha muud kui tuli. Ühel hetkel oli Nauru isegi kõige rikkam riik elinikku kohta. Näiteks toodi maale kallid sportautod, kuigi Narus on ainult üks asfalteeritud tee ja kiirpiirus on ainult 50 km tunnis. Olin aegas lugu sellest, kuidas politseinik ostis endale kallis kollast Ferrari ja kui ta esimest korda proovis rooli taha istuda, ta oli liiga paks ja ei mahtunud. Aga siis välismaalased petsid Narulasi ja varastasid suur osa nende rahast. Siis nad proovisid leida teisi viisi raha teenida. Näiteks nad asutasid nõnda nimetud panka ja lubavad must raha läbida selle panga. Näiteks miljonid varastati Nõukogude Liidust, kui see lagunes, ja see raha läbis Nauru. Ja siis hiljuti nad tegid kokkuleppe Austraaliaga, et saada raha pagulaste hoidmiseks, kes muidu tahaksid Austraaliasse minna. Ja nüüd see saar on suures osas hävitatud. Meie planeet on mingil määral nagu väike saar suures kosmoses. Ja kui me ei ela säästlikult, siis see sama asi, mis juhtus Naurule, võiks juhtuda meie terve planeedile. Siis võime näha, et tarbimine maksab. Ja mitte ainult raha, aga ka maksab seda kahju, mida me teeme keskkonnale. Kui me tarbime vähem, me saame ka vähendada meie mõju keskkonnale. Ka samas säästlikult elamine võib mõjutada meie elu kvaliteeti ka. Me saame kõik hästi elada ilma Ferrarita. Aga kas me suudame hästi elada ilma elektrita? Kas oleksime nõus näiteks elama väiksemas korteris? Ja kas loobuksime liha söömisest? Kõige parem oleks, kui me saaksime vähendada keskkonnamõju ilma, et me kahjustame meie elukvaliteeti. Näiteks võime panna joonisele kõvera, mis näitab seost meie rikkuse ja keskkonnamõju vahele. Ja nagu me juba mainisime, kui me suudame vähendada meie tarbimist, me saame liikuda kõveral ja vähendame ka meie keskkonnamõju. Aga selle kõvra kuju määrab osaliselt praeguse tehnoloogiline tase. Kui me saame arendada uusi tehnoloogiaid, on võimalik seda kõverat muuta. Näiteks kui me saame leida mingid paremat viisi toota asju või teha asju, mis nõuab vähem energiat või vähem resursse, siis me saame seda sama autot või seda sama maja ehitada väiksema keskkonnamõjuga. Tehnoloogiline areng pakub selline variant, et saaksime elada hästi ja ka jätkusuutlikult. Ja sellised muudatused me võime juba näha maailmas. Näiteks arenenud riigid hakkavad kasutama vähem ressursse elaniku kohta. Siin on näiteks joonis ühes artiklis, mis uuris seda. Ja sa võid näha, et X-teljel on erinevate riikide rikkus. Ja Y-teljel on kui palju materjale või kui palju asju nad kasutavad ühe inimese kohta. Ja sa võid näha, et nende siniste riikidega, mis on juba arenenud, nende tarbimine oli enamasti konstantne 30 aasta jooksul. Mõnede riikide tarbimine isegi oluliselt langes, näiteks Saksamaa tarbimine. Ja suures osa selgitus on see, et parema tehnoloogiaga me ei pea nii palju kasutama selleks, et saada sama hea elukvaliteet. Vaata üks lihtne näide, mis on mobiiltelefon.
mutta kui paljon asju mobiil telefon asenta. Nyt meillä on mobiil, aga varmaan oli eraldi laua telefon, ja eraldi fotoapparaat, radio, erätyskel, paperi ajalehtisigi, nyt me saamme lukea internetis. Meillä oli eraldi fotoraamat, fyysilinä, missä voi olla istus laua pea. Kui tatsamme kuskelle minne, siis me pidimme kaartti kaasavatma. Videosalvestus, DVD-mengen on mittu erinevät fyysilistä asia, mitä nyt me enemme ei vaja, sest meillä on mobiil. Ja vaatamme yhtä näitä sellaisessa, kuten se teknologiallinen areng toimuu. Päästätäksellä on voimas vähiravim. Ja joka puhut usas luodusliikot todovat sitä. Aga sella ainekoncentraatioon puus on niin matal. Sella aine saamiseksi oli vaja puu ympärt võtta puu koort, missä on liikot tappas puud. Ja 1 grammi tootmiseksi oli vaja 24 kilogrammi puu koort. Ehk oli vaja 11 joka puu tappa 1 grammi tootmiseksi. Uurijat avasasid, et see oli väga võimas ravim ja taati seda kasutada. Ja tehti arvutus, et kui palju puid oleks vaja selleks, et toota piisavalt kõikide väihaigetele, mis oli USAs. Ja oli vaja 360 000 jugapuud. Siis on selge, et see ei olnud jätkusuutlik viis seda toota. Aga õnneks uurijad leidsid uut viisi toota seda. Selle asemel kasutada puu koord, nad leidsid, et on sarnane aine Euroopa jugapuu okstest. Siis oli suhteliselt lihtne muuta seda sarnast ainet, et moodustada päästetäkseli. Ja kui korjata oksi, siis ei pea puu tapma, ehk see tootmisviis on säästlikum. Ja see on ainult üks näide. Teknologiline areng on tihti võimaldanud meil saada sama kasu, aga väiksema keskkonna mõju eest. Aga vaata, kui palju aega see tehnoloogiline areng võib nõuda. Näiteks sama sama päksetäseliga läks 30 aastat seda välja töötada ja lõpuks turule anda. Näiteks see toime ainult avastati sellepärast, et olid uurijad, kes käisid metsas ja võtsid lihtsalt juhuslikud erinevad taimed ja erinevad proovid. Näiteks mingi uurija seal 1962 aastal lihtsalt käis kuskil metsas, võttis natuke puukort prooviks ja viis laborisse. Ja siis seal laboris neil oli sadu erinevaid proove. Siis nad purusasid neid proove ja panid kokku mingid bakteritega või organismitega. Ja siis nad pidid vaatama, et kas on mingi toime või mingi mõju või mitte. Kui nad katsetasid seda jugapuukoort ja leidsid, et on toime, siis nad pidid leidma, mis on see toime aine. Ja selle ajal nad pidid siis fraktsioneerima või eraldama erinevad osad sellest puukoorest ja ükshaava proovima kõik neid osi. Siis aastate jooksul nad võtsid järjest väiksemad ja spetsiifilisemad osad sellest puukoorest või spetsiifilisemad ained, mis oli seal, ja katsetasid neid ükshaaval, et leida lõpuks see aine. Aga kui oleks võimalik kiirendada tehnoloogilist arengut, me saaksime kiiremini leida viise vähendada meie keskkonna mõju. Ja nüüd räägime sellest, kuidas tehisintellekt võib aidata meil seda saavutada. Tehisintellekti alla mõtleme seade, mis tajub oma keskkonda ja tegutseb, nii et ta oleks suurim tõenäosus saavutada oma eesmärke. Ehk tehisintellekt on tehnoloogia, mis lubab arvutitel teha midagi, mis on nii nagu inimese õppimine või mõtlemine. Ja tehisintellekt on iseenesest ka tehnoloogiline areng. Tehisintellektiga me võime leida viise, kuidas säästlikumalt kasutada neid resursse, mis meil on. Aga samuti tehisintellekt võib kiirendada üldilist tehnoloogilist arengut. Ehk tehisintellektiga me võime avastada kiiremini uusi tehnoloogiaid näiteks tootmises või uusi tooteid, mis on keskkonnasäästlikumad. Ja vaatame siin paar näidet. Näiteks tehisintellekt võib aidata elektrivõrgu käitamisega. Esiteks see võib juhtida meie elektrivõrgusüsteeme, mis võib aidata meil toimetule taastuvenergia evaühtlusega. Kui näiteks kasutakse rohkem tuule või päikesenergiat, siis see elekter toodatakse või tuleb ebaühtlasel. Ja samuti, kui näiteks meil on rohkem elektriautod, kui kõik tahavad laadida oma elektriautod õhtu, see ka muudab tarbimise sükli. Ja kui on tehisintellekt, mis võib ennustada neid muutusi, siis me saame paremini muuta tootmis- või tarbimise elektrivõrgus. Aga tehisintellekt võib aidata meil ka hallata ja parandada elektrivõrke. Üks näide on targad lülitid, mis ise tuvastavad, kui mingi viga tekib, ja siis lülitavad välja ainult see osa võrgust, mis on vigane.
Samuti nüüd kasutatakse droone, mis kontrollivad elektrivõrguseadmeid ja juhtmeid. Juhtmeid võivad olla mitu kilomeetrit pikk, siis selle asemel, et keegi inimene peab selle käsitsi kontrollima neid, võib saata drooni, mis lendab automaatselt mööda neid liine ja siis saada pildi tagasi. Ja siis nende piltide järgi on teine tehisintellekti süsteem, mis tuvastab, kas on mingi probleem või kas on mingi viga nende juhtmetega või nende elektrivõrguseadmetega. Teine näide on akkude süsteemid. Jälle nüüd taastavate energiate allikatega, siis see tootmine on ebaühtlane. Ja üks viis, kuidas toime tulla selle ebaühtlusega, on kasutada akkud. Ja mõned ettevõtted nüüd kasutavad tehisintellekti otsustamiseks, millal kasutada akkusid. Et siis see firme installeerib mõned akkud, ja siis neil on algoritm, mis otsustab, millal kasutada ja millal laadida akkusid. Ja see otsus sõltub tarbija käitumisest kui ka elektrihinnast. Ja selle tehisintellektiga on võimalik ennustada tarbimist ja elektrihinda tulevikus ja sellega paremini planeerida, millal kasutada akkusid. Selline süsteem võib säästa raha, sest klient tarbib elektrit ainult siis, kui hind on madal, ja samuti see ühtlustab tarbimist üldiselt elektrivõrgus. Veel üks energianäide on andmekeskuste jahutamine. Andmekeskustes on palju arvutid, mis toodavad soojust, ja on vaja seda soojust ära viia. Ehk on vaja seda andmekeskus jahutada. Ja see nõuab palju energiat. Näiteks ainuüksi USA's kasutatakse andmekeskuste jaoks umbes 70 miljardi megavatt-tunni elektrit. Loomulikult oleks suur võit, kui oleks võimalik selle energiakulu vähendada. Ja üks ettevõtte, DeepMind, arendaski välja tehisintellekti nende jahutussüsteemide juhtimiseks. Nad hakkasid kasutama Google'i andmekeskustes ja selle kaudu vähendasid jahutusenergiakulu 40%. Ja alguses operaatorid jälgisid seda tehisintellekti. Aga nüüd see on toimunud piisavalt hästi, et tehisintellekt iseseisvalt juhib jahutussüsteemi andmekeskustes. Üks viis, kuidas jäätmed tekivad, on kui on viga tootmises. Mõned tehisintellekti võivad automaatselt kontrollida toodete kvaliteeti. Sellega on võimalik tuvastada võimalike vige kiiremini ja on võimalik vältida seda, et saadetakse mingi praak toode välja klientidele. Näiteks võib tootmisliinile paigutada kaamera ja siis nende piltide järgi või nende toodete piltide järgi on võimalik tuvastada, kui näiteks on kriimustused või on mingi lekkekoht. Sellised süsteemid suudavad kontrollida palju kiiremini ja täpsemini kui inimene. Sellis lähenemis saab ka kasutada kemikaalide jaoks, näiteks õli jaoks, et saab pidevalt jälgida mõnda kemikaali omadusi, et näha, kas on mingi tootmise viga. Tehisintellektiga on võimalik ka avastada ja arendada uusi materjale. Näiteks üks viis vähendada heitmeid transportisektoris oleks kasutada metaani ja saaks eriti vähendada siis, kui see metaan tuleb biogaasist. Aga metaani hoidmine autos on raskem kui bensiini hoidmine, kuna bensiin on vedelfaasis, aga metaan on gaas. Praegu hoitakse kõrgel rõhu, mis on raskem teha ja kulukam. Üks viisi vähendada see rõhku oleks kasutada metallorgaanilist raamistikku. Ehk selle paagi täidetakse metallorgaanilise materjaliga, mis hoiab seda metaani või seob seda metaani. Mõned uurijad kasutasid tehisintellekti, et otsida kõige paremaid materjale. Selle tehisintellektiga tuleb ette anda selle metallorgaanilise raamistiku parameetrid. Näiteks paned paika, mis on selle raamistiku poorsus ja mis materjale kasutakse selle raamistiku jaoks. Ja siis see tehisintellekt suudab ennustada, kui palju metaani see materjale võiks hoida. Ja sellega nad kiirsi hindisid üle 100 000 materjale. Ja sellega nad suutsid kiiresti leida uusi materjale, mida tasuks edasi uurida. Hiljuti on palju räägitud ka vesinikust. Palju tahavad kasutada vesiniku kütuseks või energiasalvestamiseks, aga nende protsesside jaoks on vaja katalüsaatoreid. Üks uurimisrühm Soomes kasutas tehisintellekti, et ennustada võimalike katalüsaatoreid. Selle tehisintellektiga oli võimalik kiiresti uurida erinevaid metallistruktuure. Näiteks oli võimalik näha, kuidas erinevate aatomite lisamine mõjutas. Ja nad said seda teha, sellepärast nad märkisid, et headel katalüsaatoritel on sidumisenergia vesinikuga, mis on just õiges vahemikus. Kui katalüsaator seob vesiniku liiga tugevalt või liiga nõrgalt, siis see reaktsioon toimub aeglasemalt ja see katalüsaator ei ole nii hea. Ja siis nad said ehitada seda tehisintellekti, nii et see ennustaks seda sidumisenergia, et leida neid katalüsaatorid, mis oleksid tõenäoliselt head katalüsaatorid. Aga kuidas tehisintellekt isegi töötab?
Kuigi vain tundud, et see on müstiline või maagiline asi, tegelikult selle tuum on ainult matemaatiline süsteem või mingi mudel. Ja see süsteem tegelikult koosneb lihtsatest osadest, näiteks lineaarsetatsioonidest, mõnikord kasutatakse jaotusi või närve, mis on matemaatilised valmiinid võtavad paar parameetrit sisse ja välja saavad mingi väärtust. Kasutatakse ka teisendused. Ja täis intellekti süsteemis neid lihtsaid matemaatilisi osi ühendatakse oma vahel, nii et see suudab kirjadada keerulisi asju. Täis intellekti mudelis on tavaliselt palju parameetri. Näiteks OpenAI on hiljuti teinud ühte keele mudelit, mis suudab mõista ja kirjutada tekste. Selle täis intellekti nimi on GPT-3. Ja GPT-3-es on 175 miljardit parameetrit, mida on vaja paika panna. Ja täisintellekti süsteemis on vaja neid mudeli parameetrid õppida või optimeerida. Ja seda kutsutakse treenimiseks. Tihti treenimiseks on vaja palju andmeid. Ja mudel võtab oma kuju vastavalt nende andmetele, mida see näeb. See on olulises, kui on kehvad andmed, siis tõenäoliselt mudeli tulemused on ka kehvad. Või kui mudeli kasutatakse olukorras, mis ei ole kajastatud seal treenimisandmetes, siis mudel saab samuti anda väärväärtus. Ja on mitu erinevat viisi, kuidas seda treenimist teha. Kompeamisliiki on juhendatud õppe, juhendatamata õppe ja stiimulõppe. Juhendatud õppes kasutatakse andmeid, milles on teada soovitud omaduse väärtus. Näiteks kui meil oleks täisintellekt, mis ennustab materjali tugevust, siis seal andmetes meil oleks reaalsed näided, kus oli mingi aine või materjal ja siis oleks mõõdetud tugevuse väärtus. Kui on juhendamata õppe, siis selle omaduse väärtus ei ole teada. Pigem treenimises üritatakse õppida andmete struktuuri. Ja juhendamata õppe jaoks kasutatakse ainult sisseandmeid, ehk neid andmeid, mida sa hiljem annad sisse mudelile selleks, et saada oma soovitud tulemust. See võib olla kasulik, kui see soovitud omadus on näiteks raske mõõta ja ei ole väga palju andmeid olemas. Ja mõnikord on olukord, kus sind ei huvita võib-olla konkreetsed väärtus või omadust, aga pigem sa tahad uurida või mõista andmete struktuuri. Ja neid strateegiaid mõnikord kasutatakse koos ka, et näiteks on võib-olla esimene mudel või esimene osa, kus sa teed juhendamata õppe, et siis sa seostad seda mõne väiksema andmehulgaga, kus on juba teada selle omaduse väärtust. Ja kolmas liik on stiimulõppe. Ja see natuke teiskonna sellepärast eesmärk on pigem kaitumine, mitte mingi konkreetne väärtus. Ja stiimulõppes see täisintellekt pannakse teatud keskkonnas, kus see õpib oma tegudest. Aga kuidas neid mudelid siis õpivad? Kui on juhendatud õppe, siis arvatakse erinevus mudeli ja andmete vahel. Ja siis selle erinevuse järgi muudetakse neid parameetrid, et proovida leida väiksemad viga või väiksemad erinevust. Kui on juhendamata õppe, siis pigem arvatakse andmete jaotust või kaugus erinevate punktide vahel. Sellega proovitakse leida, mis näited või mis olukorrad on sarnased. Kui on stiimulõppe, antakse keskkonda, milles tehisintellekt hakkab tegutsema. Siis pannakse paika mingi tasud või trahvid erinevat tulemuste eest. Sellega tehisintellekti suunatakse tegevuste juurde, mis annavad paremad tulemused. Räägime natuke sellest kaad, kuidas neid andmeid valitakse. Sellepärast me võiksime kokku korjata palju erinevaid andmeid ja proovida siduda neid mingi konkreetse väärtusega või tulemusega, mida me tahame. Aga mõned parameetrid võivad olla olulisemad kui teised. Mõnikord see valik võib tulla sinu oma teadmistest või kogemustest. Et sa lihtsalt tead teooriast, et mõni parameeter on tõenäoliselt olulisem või tähtsam kui teine. Teine viis on näidata, mis andmed on kõige rohkem seotud selle soovitud väärtusega. Lisaks, kui on mõned parameetrid, mis näitavad sama asja või mis on omavahel seotud, siis võib üks nendes kõrvale jätta. Ja on võimalik ka lihtsalt katsetada erinevaid parameetrid. On näiteks võimalik treenida mudeli mitu korda erinevate andmetega, et näha, mis andmed on olulised ja millised võib kõrvale jätta. Mõnikord leitakse, et on võibolla vaja teisendada või muuta neid algandmeid. Näiteks keemias on mõned parameetrid, mis on eksponentsiaalse käitumisega, näiteks rõhk või võibolla tihedus. Ja siis kui teisendada neid või panna neid logaritmis valas, siis mudel võib anda paremad tulemused. Ja selline protsess kutsutakse tunnuste arendamiseks. Ja viimaste aastatel arvutid on nüüd piisavalt võimsad, et on võimalik ka teha sügavõppe. Sügavõppe kasutatakse tihti keerulisemate mudelitega, kus on mitu kihti. Ja kuna see mudel on keerulisem, siis treenimisel mudel suudab ise õppida või leida õigete parameetrite kuju.
et võib-olla on mingi esimene või esimesed kihid, mis võtavad neid toored andmed ja siis ise leiavad selle kuju, mis on õige järgmiste kihtide jaoks. Ja selle sügav õppega eeleva ei käsitsi tunnuseid arendama. Siis kui murul on arendatud, on võimalik seda panna üksikutele arvutitele, kaasa arvutud robotitele, on võimalik ka seda pilvese panna ja kasutada seda läbi interneti. Ja aja jooksul olukord muutub, võibolla tulevad uued andmed, mis on paremad. Võibolla see olukord ise, mida sa proovid modelleerida, on muutunud. Võibolla tekis uus kasutamisviis, mida sa ei suutnud ette näha, kui sa tegid seda modelit. Ja sellepärast on aja jooksul vaja uuesti treenida modelit. Ja on võimalik seda dünaamilisalt ka teha, et sa pidevalt annad uued andmed modelile ja lased modelil uuendada oma parameetrid või muuta oma parameetrid vastavalt nende andmetele. Ja õnneks palju tarkvara tehisintellekti arendamiseks on avatud kõigile. On mitu avatud lähtekoodiga pakette, näiteks scikit-learn või TensorFlow, mis on Google'i oma, Microsoft Cognitive Toolkit ja teised. Et neid sa saad ise võtta ja ise hakata modeleid tegema. Ja kuna tehisintellekti modeleid on päris suured, treenimiseks on tihti vaja võimsad arvutid. Aga õnneks tänapäeval ka on võimalik kasutada pilve teenuseid, näiteks Amazon Web Services või Azure või Google Cloud. Ja siis nende kaudu sa võid rentida võimsad arvutid lihtsalt treenimiseks, kui on vaja. Ja sinna saad ka õppida, kuidas seda teha. Internetis on palju erinevaid resursse, mida on võimalik kasutada. On isegi mõned tasuta kursused, on palju kohti, kus on jagunud näpunäiteid või kus on võimalik küsida abi. Ja kui see on midagi, mis siin huvitab, sa ei pea ootama mingit spetsiaalset graadi või spetsiaalset võimalust, et seda õppida. Nüüd kokkuvõttes, meie tegevused inimesena mõjutavad keskkonda. Kui tahame, et maa oleks hea koht elamiseks 100 aasta pärast või 1000 aasta pärast, siis peame elama jätkusuutlikult. Aga me võime ka säilitada head elukvaliteeti, kui me suudame tehnoloogiaga vähendada meie keskkonnamõju. Ja tehisintellekt võib aidata meil seda teha. See võib otsuselt aidata meil säästlikult tarbida, aga see võib ka kiirendada tehnoloogilist arengut,